Kapan kahte buksong tum jotono soiman khana mia laitne salmerin okmano mia ni incident no tino sang long trebili bukhaste ni english sang kokma thnai oro tibra satongo wan satongo kuno jati ni engi atini mia ni laitnai ni je incident kokma thnai haparok krengi tonai tapu komal kandi tirpura mia ni Hajamara bukhaste kaisa program bo coverage thankani bo je bini sakao soprok jakmani no tino जों kaisa platform samung payo tini bini thanen kha ako ya khana soni ba kuno jorao in future ro chini thanifan obo ungui mano tang himle जों kok mathumai rok kai independent जों kuno jati dormo kuno color naya jesa bodol dingthano जों mathango kai tini bo o samung khanen thangte duo bo uram no bini sakao yakti sajak mani no ti sum hano khado जों abono tino tini kok tablai mani bisingti klai long trebili yang amsani जों kok mathumai rok abono ti jateno future ro ba hene busang sal jorogo kuno jorogo जों kok mathumai rok ni sakao kebo phano oba heke tini sakao abo hai khlainani mothangani bagino tini ma saklai mani tini bone engkha keboni thanifano abo hai engui mano haste hapang naikuli tonai borom gonang Dr. Manik Saha Mantri Okra bin tini bukoimung tai tini kobongma leaders rok ite disini ungthong naikuli tonai rok जों kuno miani je incident no kebono dosi khlai kebono hanya sanam thanya bo bodol khlai ka जों abo mention thanya kheba bukha sitra kisasu borok sayarok obo hakeno waire wai obo miani obo kotal ko gyas जों kobongma laithna jora rok obo hino herok no seba belekno kha khamo tam hole जों kokma thunai जों lukurokno bising berai tima tejalang hapung hatai bakho lai bohok mai kerik lai जों lukurokni masaya mania jenggal biar duku kosor rono जों thunugo lukurokbo help mano abo hakeno जों jora khabai khano जों samung khlai dong seba tini abo haike samung khlaimai bisingtui nokmu khungtong abo haike soprok jakmani abo belekno khadu phunango abon tini जों tini kok tablai mani bisingtui jate in future ro जों kokma thunai rokni saka abo hai support jaya ngani tini जों tini president ma kaika जों kebono dusi buklaya abon tini जों ma suklai mani ओमफ्राय Tipe hasil ganangai no miani je o party mengote belekno tabuk belekno viral ba o belekno kaslai dong cikon foto tunggung bodol lungtung tai kaisa paithago san musungo abono te kono thingrang bodol ba politician daya tik laye jetu जों kokmo thumero independence munglayo जों dormo borno jati dormo borno ni basis samung khlayo abono aga जों bo bodol khlaka bo party khlaka abo sanaya in future ani phanthong जों oro jespanthong जों kokmo thumani sakawa jate obo hai niatei tomungno obo haike waire wai जों laithnai kok rokno sanan thangai kobongma jorano obo hai torsa rok thajak mani yakti sajak mani जों nugmano kheba tomungno waire wai obo hai nungui tongo hangai sumbo sing tongolak abono te sumbo khorang mati salani abono te kasuma tini chini press meet asuklai mani karon kai miani je ini kokmo thunai tathok komal kandi tirpuran sakao bini sakao yakti sajak mano tui abon tui जों ma suklai mani hinkai miani je culprit eba khe mia je samung sitra khlainai je sapanongthong bono kerong rajdhani bukhakte khlaye bono naitugui প্রশাসন থ্রুতে খলায়ে বনো বিনি যথেষ্ট বিনি সাজা বউ হাই খলাইজাকনাই আবো তিনি কয়মু হাতে হাপানি তিনি আসুন নমস্কার সবাইকে গতকাল যে হেজামারাতে আমাদের সাংবাদিকের উপর যে আক্রমণ আমরা সেই নিয়ে আজ একটি প্রেস মিট করতে যাচ্ছি লং ট্রাইবেলি ইলেকট্রনিক মিডিয়া আর এখানে আমরা যারাই রয়েছি সব মিডিয়াতে কাজ করি যে ঘটনা নিয়ে আজকে কাল যে ঘটনা হয়েছিল সেটাকে আমরা খুব নিন্দনীয় জানাই এই যে ঘটনায় যে হয়েছে সেটাকে খুব খারাপ একটা পরিবেশ সৃষ্টি করার একটা কি বলবো আর দেখতে খুব খারাপ লাগে
আর লং ট্রাইবেলি মিডিয়া থেকে আমরা বলছি যে এ ধরনের ঘটনা যদি আবার হয় আমরা চুপ করে থাকবো না, সবাই একটা আন্দোলনে আমরা কর্মসূচি নিব। আর কি বলবো, এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে আমাদের যে সাংবাদিকের উপর বারবার আক্রমণ হচ্ছে, আমি ত্রিপুরা সরকারকে অনুরোধ জানাবো যে প্রশাসনকে অনুরোধ জানাবো, পুলিশ এবং পুলিশ প্রশাসনকেও, ওনারা যেন এই ঘটনাকে সুষ্ঠু তদন্ত করে যারা এই দুষ্কৃতী রয়েছে ওদেরকে শাস্তি যেন প্রদান করে। এই বলে আমি লং ট্রাইবেলি মিডিয়া ইস্যু থেকে নমস্কার জানিয়ে আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি।